Uliawana norni media rona hambai maruo tini hatai kotoro je thayo chini sirisi tini simi hatai kotor ter niako mela ngai pongmani o jaga norok chungmai baksa phayoi awai khaijani bagai chungno chubanan phaiman bagai nongna hambai Tripura hastini borok joton saimano chini agini simi chini khotriyo Tripuri khotriyo ba Tripura sarok mutayatai bai tongo aboni bagai chini dangai ma dangai pha chini hantorpa ni simi chengoi chini borok puntok rathari boroni hamari ni bagai boroni suk dukho ni bagai borok mutai rok khalalayo abono rik sawino siri chitini simi sodortai khuaini kisaro oro kaisa jaga tongo thai tongo mo mohanbadi bo gana klayo Bharat Chaudhary Dokhin Dosgoria yang khaibo nini tamthai bono Sonkhola aboni pore nini yango Ratanpur abon ganao kabama kami tongo yango bamtino oro Bharat Chaudhary Bising phano Subul Singh Balubon Sankhola mane pura elaka yang Tuisak matike Dumrakarik Tomakarik mane pura elaka oro di bosoro wai nei khei kuthunglayu borogoro diai layu oro puja pawon layu taklaibo 6 তারিখ ও মাসনি 6 তারিখ তিনি 1 তারিখ অরক কথার হাতে কত নিতের পালাই জাং নাই আদিনো উদ্বোধন অরক নাই চেংরি নাই চিনি তিতি এডিসিনি বরঙ্গনাং সিএম পূর্ণচন্দ্র জমাতিয়া তাই আরো ফাই মানজাং নাই চিনি এডিসি হাপাংনি ইএম বরঙ্গনাং চিনি সুহেল দেব বর্মা आंमो आमचाइनि एमडिसि रवीन्द्र देव बर्मा ताई चिनी एक्स एमएलए विश्वकेतु देव बर्मा ताई चिनी ब्लॉक नि बीएससी चेयरमैन ताई गोबां मा चिनी अ आमचाइनि अक्रा साक्रा चेयरमैन रक आदिनो फाइमानजा फैबाय बनि बागै हास्तेनि जत्तो जागानि बरनो जों तिनि कयो नरकबो फैबायदि कसां कसां खायै आदिनो फुंनि सिमिनो अरब आइसुकनि सिमिनो जागा बलिंगो आइसुकनि सिमिनो मेला कुथुम्बो बेलायखनो बरकंगो तिनि नंनि बिसिंति जों सारा त्रिपुरानि जत्तो बरनो जों कबगो थांनाय बोसोर जों नुखा निनि वानसा तकसा हनिख्रि जत्तो दफानि बरक आं अनेक जायगायाव मासंगा আপনারা কই থেকে আইছেন আমরা খোয়াই শহর থেকে আইছি আমরা সোনাতলা থেকে আইছি হেনছেও কারণ বিনিমান ইমান দङ গাবনি বাগিনো তিনি সঙ্গরা আসুলাখা যত চিনি অর অকরা চাকরা বলতে চিনি অরনি অসাই রক পূজারি রক দंबायो চিনি অরনি সিকলা রক দङ খোয়াই বাই সদনি বরক দङ অর তাক দোকান রক চেংলাই দंखा गावमा हायखायनो जों जेन म 6 7 8 म सालतामनि अरजे 13 कसां कसां खाय पाइना बागै बा पाइनानि बागै जत्तो एलाकानि बरनो जों कबगो एवं अनुरोध खायो जत्तनो शान्ति नारगै जों अर नङै चावै अर जेन कोनो हयसो इंयातै जों मेला त्रिपुरा सारकनि मेला अर त्रिपुरा सारक सिरि सितिन सिमि चिनी अनेक बसरनि आगे जे अर पालाय फेमेनि आबो जेन काहामखै पालाय माना बागै
एबं फाइबायनायनि बागै जों खबगौ हामबाय।